El toro bravo. Dende el palco el presidente da licencia al torilero para descorrer los cerrojos de la puerta de Chiquero. Negro, bragao, astifino, 500 kilos de peso, de hechura recortada, con justo, racio, muy serio, de un hierro muy afamado en el mundo del toreo. Deslumbrado por el sol, se queda parado en los medios, donde la sombra se hace media luna con el ruedo. A luego atiende al engaño, arrancando de lejos, y la fuerza de su casta derrota en el burladero. Con el capote mordido estudia el toro el torero, y el apoderado detrás en voz baja da consejo. Sujétalo y ten cuidado. Ha habido suerte en el sorteo. Tienes que triunfar en esta plaza. Con arte, vamos a verlo. Los 3 pases de recibo en un palmo de terreno y 2 redondas verónicas como abanicos abiertos levantan como un muelle al público del asiento. Los timbales y clarines tocan pa'l cambio de tercio. Caballos y picadores hacen presencia en el ruedo. Las cuadrillas colocadas, muy pendientes del encuentro, con el capote plegado, hacen de estatua muy quieto. Y el diestro, muy decidido, de plata y oro su terno, ciñéndose en chicuelina, arrima el toro al jamelo. La puya espera el envite y le traspasa el pellejo cuando el toro se arremete y se empotra contra el peto. El caballo pierde mano, acusando el forcejeo. Los monosabios detrás y el picao con su peso hacen que el toro se aparte, entrando al quite del diestro. En los medios queda abastado frente por frente al torero. Se miran fijos los ojos, averiguando el pensamiento. Y el diestro, montera en mano, pide ya el cambio de tercio. El presidente lo niega. Es de primera este ruedo. Acatando la ordenanza y cánones del toreo, se vuelve pa'l picao, diciéndole desde lejos: corto puyazo el segundo, que obrega con al entero. El de varas hace caso, quedando el brazo muy suelto, y deja el toro cebarse con el estribo y el peto, arreempujando el caballo empotrado en el burladero. Suena el timbal y el clarín pa' un nuevo cambio de tercio, y en las tablas se jatean 2 grandes banderilleros. Con los 2 palos en harto ya está citando el primero. Se lo lleva por la izquierda, ahorcándole el rodeo. Le gana la cara al toro, quedando un par de maestros. El segundo, frente a frente, cita el toro por derecho. Y cuando lo tiene delante, haciéndole un justo quiebro, le pone un par de banderas, rozando el pitón izquierdo. En el pique sano y sabio de maestros del toreo, vuelve a citar en redondo el otro banderillero. Y en la punta de la curva, con el hocico en el pecho,
sus 2 pies en el aire, a 2 cuartas del albero, con las 2 manos muy juntas y encorsetado con los cuernos, pone el par de arriba abajo, por cima del toro fiero. El respetable asombrado vuelve a brincar del asiento, con palmas echando humo, aplaudiendo a los toreros. Los timbales y clarines se escuchan entre el jaleo. Muleta, estoque y montera porta el maestro a los medios, y en redondo brinda al público la faena al toro negro. En los tendidos de sol lo reclama desde lejos, revolando la muleta, clavados los pies en el suelo. Cuando el toro se la arranca, el diestro se queda muy quieto, con el trapo al lado contrario y el público sin aliento. El toro se le echa encima, ya lo tiene a 1,5 metros, desplegando la muleta, haciéndole burra al mío. En la arena hace un arco con las huellas del mostrenco, y pa' afinar los trombones remata en pase de pecho. Suenan oleses y palmas, toda la plaza es un jaleo, al son de alegres compases de un paso doble torero. El terno de plata y oro da relumbre en los medios, bregando por la derecha, arrimó el pitón al cuerpo. El toro humilla, es noble, y aprovecha que está fresco para hacer manoletina en homenaje al genio. Es bravo, tiene todavía fuerza, se dice padrento el diestro. Y como mandan los cánones, cambia muleta al lado izquierdo, templando los naturales en el platillo del ruedo. Se juega la taleguilla con estampa de torero y remata la faena el largo pase de pecho, con la mira en el tendido por cima del pelo negro. Paso lento y porte erguido, se va en busca del acero. En el arco de la sombra, el toro espera muy quieto y aguanta boca cerrada los desplantes del maestro. 3 trincherazos muy cortos y un último de desprecio quedan al toro cuadrado mirando fijo el torero. Entre el jaleo del público, bajo un manto de pañuelo, y el mataó con su pose, pidiendo perdón para el reo, consiguen del presidente indulto para el toro bueno. El murmullo en los tendidos se va haciendo silencio, y el diestro vuelve a las tablas para que embuchen el acero. Cuando hace el simulacro frente a aquellos ojos negros, el matao no adivina su más hondo sentimiento. Me has ganado la partida, me has humillado en el ruedo siendo más fuerte que tú. Enhorabuena, torero. Nací pa' morir en la arena, como mi padre y mi abuelo, entre encinas y alcornoques en los campos extremeños. Y me perdonas la vida, ahora que no la quiero. Mátame, no tengas pena, mátame sin titubeo. ¿No ves que no puedo volver, manchado de sangre mi pelo, con mi orgullo maltratado, hasta que muera de viejo?
que no puedo consentir que rodeado de cabestros me lleven de cementar a las hechas de mi pueblo, pa' que vuelvas a humillar a mis hijos en el ruedo. Mátame, no quiero el perdón. Mátame, te la aconsejo. Desarmado frente al toro, hace la pose el torero, pa' acariciar con la mano su sayo de pelo negro. Y como una cachicuerna, en un embroque sangriento, por bajo la taledilla se hundió el pitón derecho. Habiendo sido indultado, en vez de agradecimiento, fue así que el toro bravo se vengó de aquel torero por haber sido humillado sin darle muerte en el ruedo.